Nakikua tabe' tapatanan rampa' talinga doanta, tapalidan maya-maya pili' patomalinta, angki paurra' pandayu-dayui tama pili' patomalinta tu diona tanda bu'tunta sanga madatunta ilan te ma'allo totemo lan te kulla' to marassan. Iamotu rombonganna keluarga Nene' Addi Matana, rombonganna Rapa Rantebua, rombonganna Papa Denis Rantebua, rombonganna Papa Vincent, rombonganna Nene' Rizka Rantebua, rombonganna keluarga almarhumah Nene' Davis Buale, rombonganna Papa Yustin Saemba, ba'tu lu jomai Sulawesi Tengah, rombonganna almarhum, rombonganna keluarga almarhum Ambe' Rut, ba'tu Ne' Arlan Bai, rombonganna Nene' Dian To'banga, lo' mai Pa'tengko Mengkendek, rombonganna Nene' Adi Malemongan, rombonganna Nene' Tian Kitole, rombonganna Nene' Tian Tombang Galungan, lo' mai Buntu Datu, rombonganna Nene' Ayu Solo Rantepao, rombonganna Nene' Rehan Lembang Limbong, rombonganna Papa Irfan lu jomai Morowali. Iamoto tu sanga madatunta tu mangka kikambio santung. Langnganki riti bulawan dao te tongkonan kada nakikua tabe'. Tapasakka'i tu tengka ke'de'ta dio tondon to batangta, tamengkara'pa tama te ada'na pote dibolong, tamengkara'pa tama te lantang karampoan bo'yo' kaisungan to mata'ka'. Talangngan sipamatua ina pabano karorongan, te mai anakna pada dikale bongsuna kondo tarapang, inde te to nalambi'mo sumpu suka'na, te to nadete'mi ia lontok tambana Puang naong lito tumampana. Nakikua tapasakka'i tu tengka ke'de'ta, tu kita salu rara salu buku, tu mangka kikambio santung sanga madatunta, kiriti bulawan pa'gantiananta dao te tongkonan kadata, tutun tama te ada'na kabotoan kulla', umpellalundunni inde lantang karampoan bo'yo' kaisungan to mata'ka'. Halo, Bosku. Halo. Oke, baik. Oke, rombongan berikutnya akan masuk. Oke, inilah. Oh, iya. Saudara-saudara ini. Keluarga dari Buntu Datu ini. Dari mana? Buntu Datu. Dari Buntu Datu ini. Buntu Datu. Iya. Tenu kira Sangalla. Sangalla. Batualu ri. Batualu le. Ya. Batualu. Karangan ada, Sangalla ada. Ya, lama-lama situ. Oke, ya, lama ini. Saudara semua ini kah? Saudara semua. Saudara. Saudara. Iya. Oke, ya. Saudara. Dari Buntu Datu ya, saudara dari Buntu Datu. Nah. Ya, ya, nanti dulu ada rombongan dulu sebentar. Daripada kau langsung di sini kah. Baik, padat sekali rombongan ini, guys. Bayangkan saja 30 anaknya ini almarhum. Jadi sangat banyak keluarga yang datang melayat. Tidak henti-hentinya rombongan ini. Oke, Nek Masteng. Ya. Luar biasa, Nek Masteng. Oke. Hai. Baik. Oke, salam dari Tarakan, Bosku. Oke. Jombes aja dari Tarakan. Oke, terima kasih. Ya. Masteng luar biasa, semakin ganteng. Oke. Oke, cantik-cantik juga ini. dirammi. Kumua situndan kassulle to gandang, kuditundan to mamma' tama padang di Sangalla', lisu lembangna basse tangngana, lili'na padang di Turunan. Kimeruyang rekke padang di Buntao', lili'na batang penanian, kimetundan to mamma' tama padang di Gandang Batu. Panakua apu batingku sola sogang marioku, bendok bulan kamatean, kakoyang ka'tuan sunga' mesua tu mannun bating ummalannu rio-rio. Mario-rio talambi' makarorrong tadatui tama te lili'na padang di Marinding tu nanai bendan tongkonan 12 allo angina. Angga makalima ana nanai bendan tongkonan layuk to petale aluk sanda pitunna tonna ditawa tuak lammai Salimbano Marinding. Mengkara'pami belanna metundan to mamma' rokko pentutuanna lipu sanda kasalle batingna inde dao indo' to balu siambara lamba' anakna pada dikale anak to biung rokko pentutuanna lipu sanda kasalle. Metundan tama lili'na annan bottona, to nakarara bulian massa'bu nae pundoke ma'riu. Mengkara'pami pantarisan makaraengna to diong padang di Pasang. Lili'na pantarananna padang di Malemongan. Metundanmi sau padang di Pa'tengko, meruyang kaboro'mi sau padang di Tampo, sampaliliranna tongkonan 10. Nanai bendan paloloan to diponene allo angina, tonna sikadang tindo pato misa' pangngimpi, tonna dipabendan tammuan dipamalillin, dao membottona gandang, dao sampaliliranna padang di Sarira, tobo lan di Tampo tungkasanganna. Mellindomi padang ri Mambela, dollomi pantarananna padang di Sulawesi Tengah. To sangkalapanda nene' diponene', to sangbasse kita nene'ta allo angina, tu padang nangka nalepo pindan kalo simapangke allo angina, tonna ditula buntunna Bone, tonna dilada amane tena sendana bonga. Mengkara'pa pantarananna padang di Morowali. To dio padang tuo balo' tondok to tummuku lau'. Nanai malemba kalando te mai to pande paliu to sumpu manarang. Manarang ussu baka padang pande ungkali maririnna litakkanna kombong bulawan tasak sola nane' tangkarauanna bolloan barra' ilan te ma'allo totemo. Natongkaki nande nane' tangkarauan lan te ma'totemo allo, napamakambanni ada'na rampe matampu' sangka' kabotoan kulla'. Nametundan to mamma' rekke padang di ulunna salu kalua', tandung siulunna langi' sampaliliranna padang di Rantepao. To daya-daenanna siapa tasik allo angina. Tu dinai umpati kembong ballaran ampa'na tammuan dipamarosson to kulla' nangka dipelendu', nanai bendan tammuan allo angina, napamakambanni tammuan pasa' daya padang di Rantepao. Nanai katonan pasa'na padang di Rantepao, pasa' Bolu, pasa' Kalambe, na pasa' Rantepao. Angga man tiumba pantaranana padang tuo balo' tondok to tummuku lau'. Apa kikua denni mani komba tinaranta langngan kisala dandan langngan to tangki dandan gayang alu rokko suleng karara'ta kita to tongkon lan te ma'allo totemo kikua. Lalangan kasian bara lamba' la ungkambio santun tanda bo'tunta komba tinaranta. Susumpak tonna bulawan. Kutallai kenna lemba leto, kuumpu kenna rengnge' ta'tu kada nene'. Bolonna tongkon duka pantarisan makaraengna tibaen pa'todinganna. Pantaranakan padang di Limbong. Pangaloloanna padang di Solo', tuna turianna lili'na padang di Pangrante. Ia nanai bendan paloloan tunanna pembala barang. Lengkang barani allo angina. Pambulang tua toku hula pura dipelenduk. Tibakalangi tonna dolona to sangbasse nene' to dolota to sangkala to panda to dolo kapuanganta. Manu kasipairisan angin. Rimembun tunna, mekailing sipasimboan darinding mellombokna, tonna ditulak mata bobonna sendana bonga. Tendeke dukami pantaranakan padang di Somalu, pangaloloanna padang di Rante Dua. Tiumba pantarisan makaraengna lan te ma'allo totemo, lan te kunna di te marasan, unnisung la siarrangi, dio te lili'na tanda di bolong inno'ko. La sisuloammi diong te lili'na to ma'bilang to diranne untungkonni allo leko'na inde ambe' takamali, inde ambe' tessempoan ne pakaboro' tonna umpolino linona tonna umpotempa kaleanna. Ia mamma' ta'allonni ada'na nene' taponene' lan te lili'na padang di Marinding, panda di Sio di Tatua, namai tongkonanna to dolo tapotodolo, tongkonan kaparangesan pa'gantiananna, to dilandoalanni ke bendanni ada'na nene'. To dilangka pa'taunanni, ketunannangi sangka'na to dolo, tapotodolo, suci ma'allo totemo inde kulla di pemarasan. Limbong miki' massola nasang diong te ballaran ampa'na to nalambi' dosso nalangkan. Tasik kumbone-bone dio te rantean puyunna to nadete' tumiangna manuk-manuk. Nalimbo tamparapa'na te mai anakna tampagayang. Anna tasiki batu rupanna te mai bungsuna kondo sarapang. Ussariri saririan sepu torroan indo'. Ungkala paparaya taduan tole torroan ambe'. Ia lana ambo' batan-batan diong suleng karara'ta. La tatarima diong taruno silambi' la tarande pala' diong rakka sitadoan. Dikua denna upa' tapoupa' tontong sipassakke ada'na rampe matampung. Anna manda' te mai ada'na nene' taponene' sangka'na to dipottau bunga. Anta tontong siporandana manda' ke denni sanglembo sesingna. Sipotane te kaboro' ke denni paling padaona. Sampa' bating simotondo, pango'tonan marioki. La kikua denni manindi kadangki tibae tingka. Kusara tiang batu lipa dio dara unto dinanaki. La kikua inde kammu natu bomba mengerikan kapinara. Tandai anu makale, baca sauni. Betul ya tuh. Apa bedana nde, Pumi? Apa bedana? Oh, iya, iya. Oke, guys. Oke, Yulianus Tandi Bunga. Terima kasih untuk like-nya. Kami yang tidak sempat datang bisa merasakan langsung. Oke, terima kasih. Plastik, guys. Tibakka. Ah, tibakka mo ya, guys. Harus ipilah. Harus ate ala kawan. Iyo. Berapa naik? Oke, oh. Bagi, bagi dong. Bagi dong. Oke, guys. Halo. Halo. Oke. Tahu ya, Papa anu deh. Program, tahu aja deh. Oh, iya. Nah, sini betul. Itu baik tadi. Oke, Melki, boleh siarannya. Yang jauh bisa dulu, bosku. Oke, baik, terima kasih. Ya, atas dukungannya. Jangan lupa di-share-share. Yang belum follow, di-follow ya. Kawan-kawan, saudara-saudara, keluarga yang lagi memantau dari jauh. Yang belum follow Sangalla TV, ya mohon bantuan di-follow, mohon dukungannya. Ya, bagi keluarga, kalau bisa di-share-share, dibagikan di beranda, supaya bisa tersimpan. Siapa tahu suatu saat akan nonton kembali, ya. Kalau kita share gitu, tetap muncul di beranda kalian masing-masing, ya. Nah, daripada capek cari lagi nanti, ya lebih baik di-save atau share supaya tetap tinggal di berandata. Ya. Karena sedang menonton, oke. Ah, mengiru raka bisa. Seperti ya. Ora itu aja rekan. Halo, bestie-bestie. Kopi Toraja, guys. Sarira TV kah ini? Bukan. Aku baru tadi sekarang tuh kayak tadi Sarira TV. Sangalla, Sangalla, tanya dulu Sangalla. Sarira TV mana minta le? Sangalla TV sama yang saya ikuti sama Sari. Oke, iya. Terima kasih. Sangalla TV. Oke, bye. Oke, bye. Oke, guys. Nah, oke. Ada penggemarnya Sarira TV di sini, guys. Oke, terima kasih. Iya. Oke. guys. Yang sembunyi-sembunyi cewek-cewek. Hai. Sini dong, lihat sini dong. Oke. Oke. Terima kasih, Linsang. Kasdis. Ini paling senang lihat saudara lain. Oke, terima kasih sahabatku. Terima kasih saudara. Terima kasih atas dukungannya. Nah, sayangnya ini cewek ini sembunyi-sembunyi, guys. Iya. Siapa tahu masih jomblo. Barkem bosku mpe lo mana paling mau tiro kila. Nah, landa ka pa, mudi-mudi apa kaya lah. Itu cewek dah landa-landa. Beri apa kaya lah. Oke, so cantik ya. Gimana kasih sembunyi pina? HP-ku. Mana HP? HP Bapak. HP Bapak. Mana HP tadi? Mana ini? Oke, guys. Oke, mantap. Dari mana ini, bosku? Bastem. Bastem, Bastem Satepe. Well, luar biasa orang Bastem jauh-jauh ya. Ya, banyak-banyak makan nanti karena jauh sekali perjalanan ini. Oke, baik ya. Dari Bastem, dari ujung pukul ujung itu. Nah. Oke. Bastem Community. Bastem Community. Oke, baik, mantap. Bastem. Oke. Bastem duka kate? Ya? Bastem duka kate? Dari Bera. Bera? Iya. Oke, Bera. Mantap. Dari Bera, luar biasa. Sahabat Diata. Oke, wah, cantik-cantik tuh, tengok mi Bera. Iya dong. Tak aku balik lesok udah di, ternyata sini makarat tak boleh. Nah, kena den order lo mi Bera te bisa kita lucu-lucu so kena. Bukan, dari Sangalla. Oke, baik ya. Oke, mantap cewek na Perdox. Patampe to, bosku. Oke, baik ya. Après, il va démonter. C'est pour ça, c'est juste pour construire la maison provisoire. C'est déjà plusieurs années. Soit 3 mois pour la construction. Oke, guys, ya. Halo. Halo. C'est la famille. Oke, selamat siang. Selamat siang. Ya, selamat siang. Oke, baik. Keluarga dari Perancis. Ya, untuk. Oke, wah. Oke, sini, sini. Ada ka sedekah? Ada. Oke, baik ya. Mantap. Oke. Kita lanjut lagi ke dapur. Ya, kita ke dapur umum dulu, guys. Halo. Baru sampai ini, Bos. Baru sampai dari mana ini, Kak? Oh, Male Energi, oke. Bukado, Salam TV. Salam TV, nya dua, oke, oke, biar nih. Halo, guys. Halo, mantap. Sehat selalu ya. Oke. Biar semakin berkembang. Ada kah? Ada deh. Oke, ada kah 100? Ada deh. Oke, bye. Oke, kita ke dapur umum dulu, guys. Nah, nanti kalau nama rombongan dibacakan, baru kita meluncur ke bawah untuk mendengarkan rombongan-rombongan yang akan masuk dan yang sementara di dalam. Oke, baik. Oh, la makan mereka itu. Balik kita meloko pusat. Ya te simpo-simpo na siari te. Iya. Oh, simpo na siari. Iya. Iya. Oke, dapat dua melo, weh. Hei. Oh, bos, dia kartu. Ah, kartu. Iyo, la mibengkan isa musti aden tu mai. Iyo, kartu pemakaian te, ke dia rapi ke lapo-lapo siaki. Tak aku lemba kartu lah, kukua kader kami lamorai. Ah, oh. Nasang tutu. Tae. Nasang ceromi. Oke, ya. Kartu namanna Ganjar laku apa? Ayam to. Oke. Ah, ini markatu dalle bae dikande. Oh, ada jagung, jagung dari Jeneponto, Takalar. Gowa. Tapi jangan bintang palsu. Oke, ya, jangan bintang palsu, guys, ya. Oh. Oke, guys. Kita lagi berada di dapur umum. Oh, ya, guys. Makan lagi duku bai. Makan apa? Ada ka pio nangka? Tae' maka pio nangka le. Matua mo nangka. Matua mo nangka, guys. Ya, kita sementara di dapur umum. Oke. Oke, guys. Mereka kepala dapur itu, guys. Oh, mana? Ada sementara bekerja. Oke, Pak. Ya. Sementara menunggu. Oke, sementara, weh, sekitar 10 tahun na potong-potong kue. Ya. Ah, ada ulang tahun ini na potong-potong kue kira. Ketemu lagi, ketemu lagi. Oke, kita ketemu terus. Ya, berarti kita sama-sama anu ini, petiro rambu ini begitu. Iya. Kalau kita selalu kita di Pak Doyan ini. Iya, betul. Ya. Oke, terima kasih sama ibu-ibu di Marinding, luar biasa ini ya. Rajin semua, cantik-cantik. Ya. Luar biasa. Masih bujang semua ini. Oh, bujang semua. Ini gadis, gadis, gadis. Ini gadis, gadis. Oke, gadis. Gadis ini, gadis. Nah, biar itu laki-laki masih cowok-cowok semua. Iya. Wah, ini boleh bek, wah, belum. Ah, ada, ada, ada. Tidak apa-apa, kuda kayak ini, bos, woi. Woi, selama lama tambar dulu, belum. Oh, iya, iya, iya. Iya. Bosku, dia ini kuda kita kumpul, berarti belum, nah. Ternyata, ada bang boleh berapa, ya? Nah, nah, aku mi om caleg. Iya. Nah. Caleg. Lebih baik kamu kartu te bilang pagi-pagi. Iya. Halo, dia berkacalon te belum, oh? Iya. Nah. Wah, melo-melo zaman itu. Oh, hai, guys. Kale pula. Mantap. Oh. Kande, dalle. Oke, kande itu dalle, bosku, ya. Iro tuak. Ilo li, mantap. Oke, baik, ya. Oke, baik. Ya. Der ke tamu, anu. Tau marke tu do. Tamu. Tak tara keluarga marke. Tara tamu. Oh. Oke, oke, Pongodi. Oh, Pongodi. Pongodi. Mana? Oke, Pongodi le, iya. Iya. Coba ku soti bete. Ibu-ibu cantik rokok ya. Oke. Mana itu? Iyo, oh, tapi dulu mai. Oh, iyo, tai. Tapi yang mana seru langsung mai. Tai deh. Oke, ini lebih melomo. Oke, guys. Oh, mulai tiduran. Oke, guys, wah. Iya. Halo, Mpit. Halo. Makan jagung. Mantap, wah. Dalle. Oke, salam kenal Om dari Jayapura. Oke, Erna dari Jayapura. Terima kasih, Erna. Buda dalle Ende Marinding, Mas. Oke, buda dalle. Yo, buda dalle. Oh, baik, guys. Buda duka duku. Buda duku. Oke, halo. Kita makan papiong. Ada ka pararang, guys? Ada, habis. Habis. Habis, iya. Ini tapi lari tadi, mau ditosok, lari, ya. Ada. Ada. Boleh. Oh, leka, aku, guys. Nah. Weh. Marasa raka, bosku? Marasa? Marasa raka? Oke, ya, bagi-bagi. Marasa raka, Ambe'? Oke, guys, ya. Om Pet. Halo. Salama', Om Pet. Oke, mantap. Rokko Sangalla. Oke, salama' ya, rokko Prabu ya. Salama' ade' kada. Oke, lako KPTS. Oke, KPTS. Yo. Oke, ya. Cocok. Kelompok pencinta bertoko KPTS. Oh, iyo. Usaha kelompok pencinta susu. Assalamualaikum, Dako. Oke, yo. Oke, guys, oke, silakan makan. Oh, iya, iya, iya. Oke, iya. Lagi makan piong ini. Guys. Oke, mantap. Luar biasa. Cepat-cepat mararang, guys. Oh, iya, tama nasang kamu te, guys. Ya. Oke, keluar ke dulu. Oke. Woi, Toraja Unik. Oke. Iya, keluar ke dulu. Di bahasa rombongan yang na tama aku, guys. Woi, woi. Woi, salama' mati' tu, deh. Salama' mati', keluar ke dulu. Ya. Oke. Hola. Hola, ya. Anna susi morata apian dimbaki tama pangngala' tamman, susi soyo tang kakitanan ila ma'gurra manapa'. Nasae uran dao mai langi' tana'ta turun di bintoen nabawe rokko la'tana padang, nabawe rokko mangapi'na tana dio maririnna litang nakande kalo dai boba sola galinting marapuan. Na denmora sesa isinna te mai galinting marapuan nalangngan menta'bi kaboro' membua mali' lako batang dikaleta, tasio' lumpa-lumpana. Tallu lolona sola patang taoninna, tadikente' torro to maupa' belanna passakkena Puang ra'pa-ra'pana to kaubanan, tang la mentiro to beko-bekoan, tang la missaile to kayu bimbang lako batang dikaleta. La manda'ki ia la siria tannun belanna nene' padiponene' to dolo dipotodolo, unnangkarassang basse. Kada napora pa'gandang allo angina to kumua la manda'ki situntun tuang tang la manda'ki sipairisan angin di buntu tang la sipasimboangki darinding to manglean, la manda'ki la sipadio lisunna pala' la sipalanse ponna taruno. Belanna tempo nene' padiponene' to dolo dipotodolo. Anta allonni kada rapa' pandanan tengko situru', misa' lalan tapolambanan tanete tapa'gulinganni, anta manda' ungkangkanan kada rapa' pandanan tengko situru'. Apa to kikua la langnganmira la kibungkai ulang dao te tongkonan kada la kikokaran kalu dende tu diona sangara datunta tanda bu'tunta sitarru' inan la tanai umpamatua induk. Ite mai ada'na katongkonan la den tanda bu'tunni, la sumpu langngan lolokna upu' pendaunanna na kada mali'na anakna dadian bali datunna inde to nalambi' musumpu suka'na kumua. Karampoammi, tanda bu'tummi, kamamalirammi, kitimang ma'tallo tang poka, kirande ma'pamuntu tang tipe, sola baya tang tilassi langngan, kisarande kaeran, langngan kirande malolo bulo, sola tallang tang kibuku. Nakikua tabe', kapatana rampa talinga doanta, kapatana pili pakaranginta. Denna upa' la tang la masesse balida, ra'dang tipandayu-dayu tama pili pakaranginta sanga madatunta tanda bu'tunta, sitarru'i tanai umpamatua induk ite mai ada'na katongkonan. Iamotu rombonganna Nene' Dian. To'banga, lo' mai pa'tengko, tu rampo mempatu kaboro', lako Nene' Ira, lalu lakoki' lantang tu napapatuangki' Sanene' Ira ba'tu Mama Rita. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rehan, Lembang Limbong, tu rampo mempatu mali' lu lako Papa Resti, la umpamakassa'ki' buntu rengnge'ta, umpamatua tana'ki' katongkonanta lan lantang tu napakitanki' inan sa Papa Resti. Katongkonan kamarintinanna Nene' Tian, Tombang Galungan, lu lo' mai Buntu Datu, tu rampo mempatu borona, mempatu mali' lu lako Papa Tian, la umpamanassaki' katongkonanta lan lantangna sa Papa Tian. Katongkonan kamarintinanna Nene' Adi, Malimongan, tu rampo untanda tasikki buku tang sipeaderan, untoding bulawanni rara makamban rampo ma'tangkian suru', la lu lakoki' lantang tu napapatuanki' inan anak to mate. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ambe' Ruth ba'tu Nene' Erlan, bai tu rampo mempatu lu lako Tobalu ba'tu Nene' Nanda, la lu lakoki' lantang tu napamanassangki' anak to mate. Katongkonan kamarintinanna Pak Justin Saemba ba'tu lu jomai Sulawesi Tengah, tu rampo mempatu mali' lu lako Papa Sanda, la umpamanassa kaboro'ki' katongkonanta lan lantang tu napapatuangki' sa Papa Sanda. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Nene' Devis, jomai Buale, tu rampo mempatu lu lako Papa Nanda, la lu lakoki' lantang tu napamanassa sa Papa'na Nanda, tapamakassa'mi bura buntu rengnge'ta lan lantang tu napapatuangki' sa Papa Nanda. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rizka, Rante Bua, tu rampo mempatu kaboro' lu lako Papa Rizka ba'tu Nene' Brian, la lu lakoki' lantang tu napakitangki' inan sia Nene' Brian. Katongkonan kamarintinanna Papa Vincent, tu rampo mempatu borongna, mempatu mali' lu lako Nene' Brian, la lu lakoki' lantang tu napapatuangki' sa Nene' Brian. Katongkonan kamarintinanna Papa Denis, jomai Rante Bua, tu rampo mempatu lu lako Nene' Brian, la lu lakoki' lantang tu napapatuangki' sa Nene' Brian. Katongkonan kamarintinanna Rapa, Rante Bua, tu rampo mempatu lu lako Nene' Brian, la lu lakoki' lantang tu napapatuangki' sa Nene' Brian. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Addi, Matana, tu rampo mempatu lu lako Nene' Ira ba'tu Mama Rita, la lu lakoki' lantang tu napapatuangki' sa Mama Rita ba'tu sa Nene' Ira. Katongkonan kamarintinanna Papa Irfan, lu jomai Morowali, tu rampo mempatu kaboro' lu lako Papa Nardo, la lu lakoki' lantang tu napapatuangki' sia Papa Nardo. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ayu, Solo, damai Rantepao, tu rampo mempatu mali' lu lako Pak Reski, la lu lakoki' lantang tu napapatuangki' sia Papa'na Reski. Rombonganna Nene' Nardo, mengkarapa Padang di Duri, mempatu lu lako Papa Nardo, la lu lakoki' lantang tu napapatuangki' sia Papa'na Nardo. Iamoto tu sanga rara'ta pa'gantenanta tanda bu'tunta komba tinaranta sitarru' inan la tanai umpamatua indukki' la umpatarru' tu diona katongkonanta. Angkenna tinting kiroge angkenna la'pa-la'pa to kikua. Aku te to pasumbungan poropa umpuran kada-kada kikua denni mani sanga madatunta tang kisila bannang tang kiradakki kambio santun do te tongkonan kada inde na' mangaku komba kikua ada' ina' pakilalana'. Ke makarrakki sanda salunna inde ada' kurundu langngan kukambio santun na langngan mata matua induk tang bano karurungan kikua. La manda' kumulaung ada' ina' belanna aku tali-tali banno aku songko' peladaran. Buda patangku lambi'na makambang patangku lambi'na. Masirri manapa' pate mai tang kutungka padete' lako te mai to kuporannunna lan te tangngana tondok. Na kikua, denni mani sanga madatunta tanda bu'tunta. Lan tisala dandan kikambio santun do te tongkonan kada kikua. Tabe', tarampo bangun do te tongkonan kada tapapatui patu borongna. Tapasikayo'i kalo' kadawangna nasumpu langngan lolokna naupu' pendaunanna. Kikua sampa' batingki motondo' pango' tonang marioki. Ada'i kampakilalakan. Ke makarrakki batingki ke laoi matuladanni. Kisule mora annang bottona kimengkarapa dio ma'mere salu kilangan ma'passarandanan nakikua. Tabe' lako kita massola nasang tu tonaria lantang karampoang boyo tako' karang kamu dende' suleng kararata. Tatibe Nakijeru susuk lako to inan nangkakikambio santun. Na inde patodako kedako talang sipamatua indo' sipabanu' karurungan te mai anak nadadi. Napadadi kale bongsu nakondo tarapang. Nakikua iake rapa' kammang koli-kolimi diong te mai salu rara salu buku tu mungkai kalu dende', kaokoran makaraengna. Lammai te pellalundunan nangga to malupu' makalima'na lammai te lantang karampong boyo kaisungan to mata'ka. La langangki la sipalimpadaona te mai burana padang. Na dolona dio mai to la naanta'ki kapassambayangan te mai to silolloan pa'tagarian sibalayan situru' aluk na pellalundunni inde te nalambi'mo sumpu suka'na. Na anta'ki kapassambayangan Ibu Pendeta ke sadia nasangmi tu. Kasih lama-lama di sini, Ampi. Ini kasih lama-lama menurut Iya, kasih lama-lama. Menurut kecantikan ini. Iya. Halo juga, guys. Halo, guys. Oh, nakulit tolonakka. Oke, guys. Oke. Sanga RCTI. Oh, sanga SCTV. Karena SCTV ma'jaset tu syutingna. Dikua depa memang salu rara tulang tangki kambio santun tanda bu'tunna, sanga madatunna, sitaru ilmu pataru katongkonanna. La langanira lagi umpuk kenala katu. Halo, Sangalla TV. Sangalla TV. Hah? Batumbai. Sangalla TV, oke, baik. Oh. Rome malemongan, turang pemimpatu kaboro lako Papa Otta. La turangki inang sia Papa Otta. Na denna upa' Sangalla TV. Oke, baik. Oke, baik. Na langan matua indo' banu' karurungan na sumpu lolokna upu' pendaunanna. Oke, turut berdukacita acara ini di mana, di Barinding, karena saya dari Barinding. Pak Bakka. Oke, ini di Buale, Barinding. Di Barinding Buale. Oke, guys. Di Buale. Mari siapa Bakka te mai? Inde te bagian telo. Oh, bagian tarik ya? Oh, iya. Aslinya nente to mate Batu Sitodo. Batu Sitodo? Iyo. Oh, mai di to sama Batu Sitodo to. Inde utu Batu Sitodo. Bukan mai. Inde yang bukti. Batu Sitodo yang te? Iyo. Oh, Batu Sitodo. Tang Sitodo Batu. Batu Sitodo. Iyo. Oke. Batu Sitodo boleh. Guys, ya. Oke, salam 10 liter. Iya, salam. Nah. Halo. Halo. Where can we find those videos? Sangalla TV. Di Facebook Sangalla TV. Yes. Oh, Instagram or Facebook? Facebook, ya, Facebook. Belanna. Ya, di Sangalla TV, ya. La umpimangpakkannaki' iburana padang, ullendu'i to ma'rapu lan te inan. Okay, yeah. I'm a photographer. Oh, yeah, thank you, yeah. Photographer from London. London. Okay, baik. Thank you, thank you very much. Yeah. And you? Also in YouTube, yeah. My, Hi, guys. My video in YouTube, yeah. Show me. Aku foto. Tabe' titi sangalla'. Bisaraka da' dolo tu mipatiroanni, la massambayangki', saba' tang kitandai sibasa, sampu penduanna' apa dioangi lu luar negeri, na indena' aku Toraya. Batang sampu penduanna' to, nene'ki nasiulu'. Jadi, dapa' mapike, mangkaki' massambayang, sua dukai natama lantang, nanno'ko' nakumande, suleki' napokada nakua iatu do Toraya, suruganna lino. Oh, la susi to. Dako' bai ma'poto le, massambayang tau dolo. Masingkiki Pu Pendeta dako'. Tutup matammi. Maikomi ta massambayang. Tontongki pemanassa tu pa'kaboro'mi, o Puang. Ma'dinmo sisolan sia umpamatoto'kan sola nasang. Ki ma'din untongkonni inde allo leko'na ambe' ba'tu siulu' tu pada-pada kipakaboro'. Matoto'kan sae lako lan attu totemo, o Puang, belanna passakke lu dio mai olomi. La kipatarru' te sara' lan te inan iate. Apa melayokan, o Puang, belanna pada-pada la untarimakan burana padang. Kikurre sumanga' tu mintu'na to, o Puang, na mendadi kamatotoran lako kaleki sola nasang. Halo, guys. Tarimai te kurrean sumanga'ki, Puang, lan sanganna Yesu Kristus ki massambayang. Amin. Oke, baik, ya. Ce matin, avant ça commence, à 8 heures, priez d'abord. Ah. Ok. Et ensuite, pour déjeuner, il faut prier d'abord. Merci. Ok, merci beaucoup, 5 heures, ya. Il fait la messe. C'est toujours entre les deux, les traditions. Oke, sekarang kita makan. Kita makan sekarang. Oke, la kumande miki', guys? Ya, kumande miki', guys. Oke, guys, kita mau makan. Mari kumande, ada papiong ini, guys. Luar biasa, ya. Mantap. Oke, ada telur pamarra, ada telur pamarra ini, guys. Kandang Batu, ada dari Buntao. Namanya Pong Wiwi, namanya Pong Wiwi. Pong Wiwi, oke. Pong Wiwi dari Buntao, Lammai Kata. Lammai Kata, oh, selalu ada potari Lammai tele. Ah, sitarana kaluku ma'lalong-lalong sangka' ma'kasea-sea alukku naparangi. Sangka'na to kiponene'-kiponene' ditanan tallang lan padang di Buntao, ditette malam. Salama' lako Pong Wiwi dari Budianto Remak. Ya, oke. Salama', salama', salama'. Oke, dari bagaimana, dari Kandang Batu, dari Buntu? Ya. Dari Pasar Buntu. Pong Indah, salama' apa? Pong Rati, saya dari Kandang Batu Sillanan. Pong Rati, pitu bainena, pitu bainena, pitu bainena, pitu. Nah, dari mana lagi nih? Kalembang turunan. Kalembang turunan. Annang Bottona. Sangalla' City. Marinding Marambe. Sikandapi buat soalnya. Iya. Lagi mali sok kami. Takumande, takumande. Guys, ya. Oke, takumande dulu, guys. Kita makan. Oke, waktunya makan ini, guys. Baru kita potong kerbau, ya. Jadi setelah makan baru kerbaunya dipotong, ya. Oh, Ponggel, Ponggel. Oke. Oke, salam sama Pong Wi, ya. Di sini kita bercampur baur saja. Yang Muslim, Kristen makan bersama. Ya, tidak ada rasa-rasa ininya, ya. Ya, inilah, guys. Kita bercampur baur di sini. Ada Muslim, ada Kristen, ya. Ya, jadi toleransi beragama di sini. Kuat. Ya, kuat. Tidak ada rasa-rasa risih. Bersama. Kita tetap berdampingan. Ya. Oke, guys, ya. Keluarga dari apa? Anak dari istri yang di Karangan. Di Karangan? Iya, anak istrinya almarhum Paulus Duma dari Karangan. Ya, di Karangan, ya. Iya, oh, ada istrinya di Karangan, iya. Ada di Buntu Datu, ada sama gitu. Beda. Beda. Beda Karangan Buntu Datu. Iya. Karangan dua orang, ini satu orang yang terkata. Kami cuma dua orang. Dua anak dari Karangan. Iya. Berapa dari Buntu Datu? Berapa? Buntu Datu lima, tapi yang anak pertama sudah meninggal, jadi tinggal empat. Dari ini Buntu Datu Karangan. Iya. Karangan dengan Buntu Datu beda. Ada 30 orang anaknya ya? Lebih 30 yang dikenal. Ya. Iya. Ya, ya. Sebagian ndak, anu, ndak hadir. Iya. Oke, ya, oke, baik ya. Nah, jadi semua ke anaknya ini rukun, rukun bersaudara ini. Iya. Iya, ada Begitulah 12 kelebihannya, anu, iya, 12 istri. Jadi bapak ini 12 istri, ya, 30 lebih anaknya. Wah, jadi rukun. Tidak, tempit deh, masih anu. Oke, guys, semua kande mi, guys. Oh, iya. Kemana, Bos? Kande, kemana? Bela lalan. Ya. Ndek, kemana? Oke, pulang dulu, ya. Mana, Dian? Oke, mantap. Ya, jadi waktunya makan ini, guys. Inilah kebersamaan di sini. Oke, Sokombati, Piemonte. Oke, Sokombati, Piemonte. Mantap sama nih. Mabongi mereka itu teh, kabuti. Malili le, di Amerika. Oke. Salama' de pokoknya mati. Yo. Salami lamai untau. Salama' kumande. Oke, ya, ta kumande mo, guys, ya. Ya, kita makan. Oke, ya. Apa itu ikan tempe? Raba. Oh, raba. Iya. Oh, raba. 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 Raba namanya itu. Oh, baru hari Minggu malam. Oke, Minggu malam. Oh, pada Minggu malam deh, yo, Amerika deh. Orang apa itu? Orang Amerika. Amerika itu di sana? Iya, malili pada iya, mani Minggu malam ya, tapi di sini. Oh. Jadi kita. Weh, baru atongan, guys, ta kumande ya, beginilah kebersamaan, makan bersama. Weh, kenapa aku pokoknya mana tugas gede ya. Kalau orang kamu tuh baik, makan dulu. Oke, ndak apa laku mi ya. Nah, ya aku te tugasku lah, tak aku tugasku. Nanti rugi keluarga apa? Iya. Udah makan. Mami Piong, Mami, iya. Mami Piong. Oke, ya. Saba' apa soti ku tugasku, tanda aku tugasku makumande. Nah. Oke, guys. Oh. Wah, ada kacamata di bawah, cantik, guys. Nah, cantik kacamatanya. Wah, mantap. Oke lah, guys. Salah 20 ada? Salah pira? Salah. Ya. Oh iya, coba. Soti keluarga dulu kumande. Ya. Oke, di kemudian. Lah pura bangsa ambil kata bagi pura ya kande nenek. Iya. Iya. Kande, kande nenek. Masih sampai dari kande kila. Lah pura bang kami. Wah. Oke. Woi, please. Yes. Woi, pakande tu. Tarik kumande serata. Iya, iya. Kami pakande serata. Dako pi. Dako pi, do. Oh, iya, iya. Iya, iya. Iya, ku soti pa keluarga dulu kumande ya. Oke, saudara-saudara, ya, inilah kebersamaan kita di sini. Ini keluarga dari TV Sangalla. Mana TV Randanan? Apa mi te? Apa mi kita dari Buntu Datu. Buntu Datu le, ya, dari Buntu Datu. Randanan. Randanan. Dan nukar ka apa ini yang Randanan? Tae, sinukri jong lu. Ya. Taku. Jadi ada istri dari Batualu, iya. Buale, Buale, Karangan. Karangan, Buntu Datu. Karangan, Buntu Datu, Buale. Palopo. Oh, ada duka Palopo? Iya, ada. Ada. Ada Batualu. Iya, Batualu. Siapa nih itu? Dari utara? Tiap saya pura direken, guys. Ada 12, 12. Salam kenal dari Malaysia, saudara. Oke, ini ada Pak Tanang dari Malaysia. Oke, baik. Saya juga nonton YouTube ini, Oke. Oke, terima kasih, Om Putri. Terima kasih dari Amerika. Ini keluarga dari mana ini? Dari Buntu Datu. Dari Buntu Datu. Luar biasa ini keluarga dari Buntu Datu. Hadir. Nah. Keluarga dari Buntu Datu. Ya. Hai, guys. Oke, baik. Inilah kebersamaan kita di Toraja. Banyak saudara-saudara kami yang muslim ya, tapi kita juga tetap berdampingan di sini ya, kita tetap terjalin toleransi yang cukup kuat. Ya. Salam sama Tante Dion, ya Ompi. Oke, mana Tante Dion? Oke, nantilah baca sendiri. Yang mana Tante Dion ini, guys? Ya. Nah, ini juga masih dari Buntu Datu ini, Le? Iya, keluarga dari Buntu Datu. Oke, anak-anak dari Buntu Datu, ya. Ini Mama Indah. Mama siapa? Mama Indah. Mama Indah, mana Mak Dion? Mak Dion siapa? Anak, oh, Tante Dion nih, Le. Tante Dion. Oh, bukan, Kak. Oke, dia ke sana, ya. Oke. Ini Jono dari Morowali. Morowali, oke, Morowali, luar biasa, ya. Oke, guys. Salam kenal dari Morowali. Dari Morowali, oke. Ada Antinya Jono. Ayo, istrinya Jono. Oh, ini mamanya nih? Iya. Oke, berapa mi anakta, Pak Jono? Berapa anakta? Tiga. Tiga orang. Iya. Oke, ya. Yang di, oh, ampat sama Ira tu anu ini ji. Ya, ampat sama Ira. Iya. Ada mertua di sana di ujung. Oke, mertua. Iya, yang dari Duri. Dari Duri? Iya, oh. Istri dari Duri. Oh, orang Duri istrita? Iya. Jadi muslim dulu istrita ini? Iya, muslim juga saya. Oh, muslim juga? Iya. Oh, jadi anaknya ini, almarhum di atas ini ada 12 istrinya. Iya. Dan ada beberapa yang muslim ya, istrinya muslim. Jadi betul. Banyak juga anaknya yang muslim. Iya. Ya. Oke, begitu ceritanya ya. Dari Buntu Datu. Ya. Oke, guys, silakan dimakan. Salam dari Helen Kuning. Salam dari Helen Kuning, Ompi. Oke. Sukaboti dari Dari Buntu. Ah, dari Amerika. Dari Amerika, Sukaboti. Nah, dari Amerika. New Zealand. Nah, ini keluarga dari Buntu Datu dan Gandang Batu Sillanan. Gandasil. Oh, Gandasil. Sillanan. Oh, oke. Dari Gandang Batu. Ada katu yang Gandasil situ? Ini anu, anunya, mamanya Nardo. Mamanya Nardo. Oh. Oke, guys. Daerah mana ini, Om Pit? Ini daerah Buale Merinding, ya. Mana kah mertuanya Pak Jono? Ini nih. Oh, mana? Saudaranya Pak Jono. Oke. Oke, ya. Oke, mama ini. Halo, guys. Oke, guys, ya, inilah mama dari, mama yang dari Duri. Dari Duri. Iya. Mama yang dari Duri, ya. Iya. Di Sangalla. Oke, jangan lupa di-follow, di-share-share ya. Ya, jangan lupa ke anak-anak di-share-share supaya tersimpan videonya, karena kalau tidak di-share itu, nah, capek ki cari. Ya. Oke, guys. Ya, na mangkam tu istirahat. Yo. Nah. Semua keluarga dari Buntu Datu. Oh, ini semua keluarga dari Buntu Datu. Oke, dari Buntu Datu. Halo, melo kareba Buntu Datu. Oh, kareba melo. Oke. Dari Buntu Datu Mengke. Oke, nah, kamu kira sini ya, Malaysia Syari. Buntu Datu Menteka. Oke. Mentekaran. Oke. Oh, Buntu Datu. Palai, mana mentang panu. Oke. Dari Buntu Datu semua. Dari Buntu Datu, ya, oke. Oke, salam di militer. Iya. Salam. Oke. Oke. Oke, salam di militer. Buntu Datu punya. Dari Buntu Datu, oke. Wah, ini anak muda. Oke, salam 5 liter. Oke, baik. Salam. Oke, baik. Weh, Pit, itu belum ada anunya, belum ada bidan datang. Mana? Ini. Belum ada ajudannya. Belum ada ajudannya? Iya. Oke, guys, siap. Salam satu cangkir. Dari Morowali juga. Mana Morowali? Anak Morowali. Oke, baik. Helm apa ini? Helm kuning ini. Nah, sama itu yang anu, pakai baju hitam, ini kan. Oke, banyak sekali istrinya almarhum kira. Iya. Ada 12 istrinya, 30 lebih anaknya. Ya. Jadi tetap rukun, akur. Nah, ada beberapa yang istri yang muslim. Ya, jadi dalam rukun keluarga banyak sekali. Ya. Oke, taruh tambah dua. Oke, ya. Masih bersama keluarga dari Buntu Datu. Ini bapak yang dari Duri. Oh, bapak dari Duri? Iya. Oh, bapak yang dari Duri. Iya. Oke, ya. Mantap sekali, ya. Nah, jadi dari Buntu Datu semua. Dari Buntu Datu. Iya. Mantap. Palopo. Mana dari Palopo? Ini. Oke, dari Palopo. Iya. Berapa anaknya Bapak dari Palopo? Sembilan. Sembilan. Berapa istri itu? Oh, kalau seibu sebapak kami sembilan. Iya. Oh, seibu sebapak, iya. Iya. Tapi dari kalau sebapak 25 orang. Iya. Ini kakak yang pertama. Oh, yang pertama. Oke. Anaknya Om Pak Dorce. Pak Yunus, iya, Pak Dorce. Iya. Oh, coba spill. Saudaranya lah almarhum. Berapa istrinya yang datang? Berapa istrinya Bapak yang datang? Tidak ada. Cuma satu, Le, yang di sini saja, Le. Dua. Oh, dua. Tiga. Yang hadir sekarang? Iya, yang hadir sekarang. Tiga. Nanti saya. Oke, iya, nanti kasih kenal ya. Jadi ada tiga yang hadir sekarang. Kakak semua itu ya. Jadi ada istri-istrinya sudah ada yang meninggal, Le? Sudah, belum. Belum ada istrinya meninggal. Iya, masih ada semua. Nah, coba kumpul semua itu 12 istrinya di sini. Wah, luar biasa, guys. Live. Oke, ya. Sangalla. Oke. Iya, sama tuh, Bang. Oh. Oke, ya. Menyapa. Oke, bagaimana keluarga dari Buntu Datu semua ini? Semangat. Oke, Buntu Datu. Oke, semangat. Nah, dari Buntu Datu. Keluarga dari Pak Nardo. Saudara Pak Nardo. Oke, tapi ada taruh kurang. Oke, oke, oke. Oke, ya, ini keluarga semua dari Gunung Datu, ya, Buntu Datu. Live TV Sangalla. Oke, guys, ya. Jangan pakai naik kali. Kenapa kalau lama-lama? Iya. Jangan lama-lama, sebentar-bentar. Iya. Oke. Wah, ada kue di sini. Iya. Di belakang itu saja. Oh, tidak kena tadi ini, ya. Ya, sudah, sudah mi, ai. Oke. Ya, sudah, sudah, sudah. Sudah, sebentar-bentar. Oke, ya. Kasih bonus kalau lama-lama. Oke, ya. Oke, Ploiboy. Ya, ya, memang begitu kalau dulu, guys. Ya. Nek Dian. Dari mana? Oh, tepa, nana suama ke Jono, ya, Nek Dian, ne. Dian. Iyo, Nek Dian. Dari? Nek Dian dari Tobanga, Buntu Datu, Patengko. Oh, Mengkende. Kecamatan Mengkende. Mantap, kompak semua. Kompak. Itu dia, Nek Dian, ne. Mana Nek Dian? Itu di sana dia, di Toba. Istrinya. Itu Nek Dian. Inilah dia, Nek Dian. Oke, Nek Dian, ya. Kakaknya Nek Ira? Oke, Nek Dian, kakaknya Nek Ira. Yo, adikku Nek Ira. Oke, baik, ya. Ya, oke. Tapi kenapa anak kan dia main aku. Iya. Nah, iya, anak aku nih. Wah, mau nih keluarga nih, wah. Oke, guys, wah. Oke, ya. Keluarga dari mana ini? Dari Malimbongan. Oh, Malimbongan. Oh, ya, Malimbongan tuan rumah ini, Rek. Tuan rumah. Iya, Malimbongan. Tuan rumah. Oke, ya. Oke, guys, ya. Ya, oke lah, guys. Oke, oke, selamat. Oke, iya, dulu apa kemana dulu, guys, ya. Oke. Oke, ya, dulu apa. Tes, halo. Oke, kita makan dulu, guys, ya.